Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡурайсылар. Һеҙгә Өфө сәнғәт училищеһының Ғата Сөләймәнов исемендәге ҡурай классынан ҡайнар сәләм. Миңә был эстафетаны Башҡортостанның халыҡ артисы, мәшһүр ҡурайсы, минең уҡытыусым Ришат Рахимов тапшырҙы. Уға оло рәхмәтемде белдерәм. Ришат ағайға алдағы тормошонда, ғүмерендә оҙон ғүмер һәм ныҡлы һаулыҡ теләгем килә. Һәм үҙенең ошо күңел байлығын, күңел рух байлығын, үҙенең моңон беҙгә йәш ҡурайсыларға тағы ла оҙаҡ йылдар бүләк итһен ине. Дауам итеп беҙгә тапшырып, матур йырҙары менән беҙҙе ҡыуандырһын ине. Шундай теләк менән Ришат ағайға оло рәхмәтемде еткерәм. Ришат ағай беҙҙе ҡурай серҙәре генә өйрәтмәне. Ул беҙгә донъя серҙәренә өйрәтте. Ул беҙҙе кеше менән аралашырға, шулай уҡ донъяның иң нескә серҙәренә өйрәтте. Шуның өсөн дә, Ришат ағай, һеҙгә тағы ла бер рәхмәтемде әйткем килә. Башҡарасаҡ көй, йәмәлекәй тағы. Инде эстафетаны мин үҙемнең дуҫым Стәрлетамаҡ Башҡорт дәүләт драма театры ҡурайсыһы Азамат Асайновҡа тапшыра. Мә, Азамат.